Fy enw yw Non Mitchell. Rwy'n grefftwr yn yr Amgueddfa Wlân yn Bach Wlân. Mae'r diwydiant gwlân yn rhan o hanes ni fel Cymru, ac yma yn yr Amgueddfa Gwlân cewch gweld yr holl beiriannau diwydiannol wrth ei gwaith. Wehyddu yw'r broses o gwau. Trwy wehyddu, rydym yn creu defnydd trwy gwau edau at ei gilydd. Yr ystof yw'r ydafedd sydd yn mynd am lawr a'r anwe sydd yn mynd ar draws, yn creu'r gwead ac yn cloi i'w gilydd. Ar hyn o bryd mae'r amgueddfa ar gau i'r cyhoedd, ond yw hwn ddim yn golygu bod ddim gweithgareddau yn mynd ymlaen. Mae tîm bach o staff yr amgueddfa wrthi'n wythnosol yn edrych ar ôl y safle tu fewn a tu allan ac yn cadw'r rhod i droi. Rwy'n meddwl bod e'n bwysig iawn i cadw'r diwydiant yn fyw. Hwn oedd un o brif diwydiannau Cymru ynghyd â glo a llechi, lle roedd ffatrïodd arfer cyflogi cannoedd o weithwyr. Llond dwrn o ffatrïodd sydd dal i bodoli heddi, rydym yn byw yn oes cynaladwy ac yn mynd yn ôl at ddefnyddio ffeibriau naturiol, enghraifft gwlân. Erbyn hyn, ffatrïodd bach teuluol sydd ar ôl, ac mae'r gofyn am cynnyrch gwlân wedi codi. Ni'n edrych mlaen i'r dydd lle byddwn ni'n ail agor yn drysau ac yn croesawu chi gyd nôl i'r Amgueddfa Wlân yn Bach Wlân.